дур цӀаралда цере даим къулула. РорчӀами, хӀурматиял телевизоралъухъ ралагьулел. Байбихьулеб буго нижер мугӀалимасул къоялъул хӀурматалда гӀуцӀараб передачаялде. Щибаб санаялго гӀадин, гьеб къоялъул хӀурмат гьабун, халкъалъухъе кьезе передачаялда тӀад хӀалтӀулаго, кинаб школа кьучӀойиги босун, гьанжесалалъ передача гӀуцӀилеб абун, пикрабаз дун ячана Ленинкенталъул машгьураб 35-абилеб гимназиялде. Лъабго къо хутӀун букӀана камера къайигун къватӀире рахъине нижее. Гьеб гимназиялъул цо пуланай мугӀалималъухъе телефоналъ кьурун лъазабуна, кутакаб хӀадурлъи букӀине кколин ниж тӀаде щвелалде, гьеб лъабго къоялъул болжалги бугин нужее абун. Щибниги инкар гьечӀого, жакъа рачӀаниги ниж хӀадурал ругин абун жаваб гьабуна нижее ПатӀимат ХӀайдарбековалъ. Жеян абуни, гьаян абулел мугӀалимзаби куцараб, цӀар рагӀараб 35-абилеб гимназиялде бухьана нижеца сапар. Дида лъала эбел цо йикӀунеллъи, цогидаз кидаго гьей хисунгутӀи, амма дир гӀумрудал хӀисаб гьабидал, йиго цоги гӀадан цее ячӀуней. Гьедин хъвана дуниялалдаго цӀар рагӀарав шагӀир нилъер Расул ХӀамзатовас жиндирго мугӀалим цее чӀезаюн. Вера Васильевна абураб кочӀолъ нилъеда бихьула мугӀалималъул хӀайранлъиги, хӀалимлъиги, хинлъиги, рохелги, гьелда бихьараб гӀакъубаги къварилъиги. Жакъасеб къоялъги гьедин хӀалтӀулел руго мугӀалимзаби. Гьаниб рехсей гьабулеб гимназия дагъистаниязда лъала телевизоралдаса рихьизарулел токсалъул передачабаздалъунги, библиотекабазда, кинотеатразда, батӀи-батӀиял идарабазда жамгӀиял гӀуцӀияз гьарулел тадбиразда, мухӀканал гьез гьарулел церерахъиназдалъунги. 30гӀан соналъ гьеб гимназиялъе нухмалъи гьабуна Россиялъул мустахӀикъай учитель, Россиялъул мустахӀикъай краевед, Дагъистаналъул ва Россиялъул тӀадегӀанал батӀи-батӀиял шапакъатазул бетӀергьан, унго-унгояй магӀарулай Меджидова Чакар Меджидовналъ. Гьелъ нухмалъи кьурал ишалги, цӀиял стандартазда рекъон байбихьараб хӀалтӀиги берцинго нухда бачине хӀаракат бахъулеб буго гӀолохъанав директор ГӀалиев ГӀалица. 115 мугӀалимазул щивав хӀалтӀулев вуго жинда тӀад лъурал тӀалабал ракӀбацӀцӀадго, лъималазе лъайгун тарбия кьеялда тӀад. Хасабун абизе ккола рахьдал мацӀалъул мугӀалимзабазул хӀакъалъулъ. Гьенир хӀалтӀулел руго тӀолго Россиялъул рахьдал мацӀалъул бищун лъикӀав учитель абураб къецазда бергьарал мугӀалимзаби МухӀаммадова Гулишат, Джанхуватова Зарема, гьединго шагьаралъул ва республикалъул къецазда бергьенлъи босарал ХӀасанова Шамай, Асадова Наида. Москваялде къецазде унел мугӀалимзабазда цадахъ къватӀие яхъана ПатӀимат МухӀаммадовнаги. Гьезул ургъел бигьа гьабун, рохел гӀатӀид гьабун хӀалтӀана ва хӀалтӀулей йиго гьей гьабсагӀатги. Киналго рахьдал мацӀазул учительзабазе нухмалъи гьабулеб буго Дагъистаналъул мустахӀикъай учитель, Россиялъул лъайкьеялъул хӀурматияй хӀалтӀухъан, директорасул заместитель ХӀайдарбекова ПатӀимат МухӀаммадовналъ. ПатӀимат ХӀайдарбекова гӀемеразда лъала гьунар бугей пасихӀай шагӀир хӀисабалдаги. Гьаб жакъасеб тадбиралъул гӀайибияйги ккола ПатӀимат МухӀаммадовна. Кинабниги жакъа нужеда рагӀизе бугеб шигӀрияб каламги, кучӀдулги ПатӀиматил рагӀабазда хӀадурараб бугин абуни, ниж мекъи ккеларо. МугӀалимасул къо кӀодо гьабун гӀуцӀараб тадбир байбихьана аваразул лъималаз Дагъистаналъул батӀи-батӀиял мацӀазда Расулил рагӀабазда ахӀулеб хоралдалъун. Дорогие телезрители, мы очень рады, что сегодня у нас в гостях представители телекомпании РГВК «Дагестан». Пользуясь возможностью, хочу сказать огромное вам спасибо за ваши интересные, яркие, полезные передачи, которые звучат на всех национальных языках Дагестана. Мы наслаждаемся вашими передачами. Учащиеся получают огромное удовольствие от этих передач. Они имеют большой воспитательный потенциал. Пользуясь возможностью, хочу поздравить сегодня с днём рождения журналистку Зарипат Курамагомедовну, с днём рождения. И эта песня для вас. ХӀайдарбекова ПатӀимат Гьаюнова гӀуна Шамил районалъул Гьоор росулъ. Гьенибго лъикӀал хӀасилазда лъугӀизабун гьоркьохъеб школа. Школалда цӀалулеб мехалъго кӀудияб рокьи букӀана авар адабияталде. Гьоркьо-гьоркьор хъвалаан кучӀдул, районалъул газеталде макъалаби. Рукъалде юссиндал, лъимал хъизаналъул тӀалабал цӀикӀкӀиндал, шигӀрияб дуниялалде къан тараб нуцӀа ПатӀиматица рагьана гӀумруялъул соназул 60 лъе яхиндал. Дуниялалда кколел хӀалуцарал лъугьа-бахъиназги, рохалилал лахӀзатазги, хӀалтӀуде, адабияталде бугеб рокьуцаги ахӀана нахъеги къалам кодоб ккезе. Гьелъул асаразулъ буго батӀаго берцинаб чвахи, насихӀат, гъваридаб магӀна, рагӀизе бокьулеб гьари-дугӀа. Хадуб байбихьана ПатӀимат ХӀайдарбековалъул унго-унгояб творчествоялъулаб тадбир. «Рахьдал мацӀ цӀунеян ахӀи бараб гӀоларо». Авар мацӀалъ кӀалъалел дагьлъулел рукӀин хӀисабалдеги босун, гьаб ахираб заманалъ кӀвар кьолеб буго лъималазе асар хъваялде. Масала, лъималазул бакӀида рахъин кинидахъ кучӀдул, фразеологизмал. Киналго асаразул аслияб мурад буго рахьдал мацӀалде рокьи бижизаби ва тарбия кье. Жакъа цӀалдохъабаз ва мугӀалимзабаз нужее цӀалила гьелъул цо-цо асарал. Дие машина бокьула, дун шоферлъун вахъина, ду-ду-дуян гьеб бачун, кумекалъе вачӀина. Дур машина батани, дир тетрадь-къалам буго, къойил щуйилал гьумо мугӀалимлъун яхъина. Дие гӀиял рокьула, мегӀер гӀалах бокьула, гӀадамазе хӀангун гьан, гьарзаго чӀезабила. Дица ахал гӀезарун, гӀатӀид гьарун къачӀала, гьуинаб пихъ нужее чӀобого маян кьела. ПатӀимат ХӀайдарбегова. БахӀарчиял васазе абадияб рецц буго. ГӀасруда ункъил бутӀа 25 сон ана, амма лъугӀулеб гьечӀо рагъул ругъназул суди. Ругъназул судиялъе дару-дарман гӀадинан, вацлъи цолъиялдаса чӀухӀиги буго рекӀелъ. Гьале хьвахьиялъ квегъун кодобе ракӀ ккуразе, рекъав Тимурил къисмат такрарлъана гӀурузда. Дагъистаналъул цӀумаз, цӀар арал гӀолохъабаз гӀумруги кьун цӀунана ватӀан тушбабаздасан. Къо ккеда къватӀир рахъун, цӀунана гӀорхъалаби, миллат батӀияб бугин, букӀинчӀо рекӀелъ пикру, хъачагъазул нухмалъи биччачӀо нилъер халкъалъ, вацлъи, цолъи, гьудуллъи букӀана борхалъуда. БахӀарчиял умумуз тарбия кьурал васал кидаго хӀадур руго гьезул мухькун хьвадизе. Жакъа Украиналда гӀорхъалаби цӀунулел бахӀарчиял васазе абадияб рецц буго. ШигӀрияб калам ПатӀиматица рикӀкӀунеб буго гӀадатги, гӀамалги, яхӀ-намусги къачӀалеб къебелъилъун, рахьдал мацӀалъул дарсиде унелъул мугӀалимасул кумекчилъун, къабихӀал хӀалихьатазда речӀчӀулеб чӀорлъун, чӀаголъи бижизабулеб бакъул нурлъун, мацӀалде рокьи бижизабулеб дарманлъун. Расул кӀодо гьавизе гьавураб къо баркизе, гьесул хабалде щвезе шавкъалда йиго жакъа. Адабият хирияв, рахьдал мацӀалъ кӀалъалев, магӀарулалъул кӀер бокьун буго йикӀине, мугӀалималъул квер ккун, кодор тӀолдоги росун, Таркиялде яхине йиго дун анищалда. Салам, дир Расулилан ахӀун абила дица, хӀасратаб ХӀамзатовин ухьун биччала хӀухьел. Расул, мун чӀаго вугин, чӀухӀи дудаца бугин, хабада тӀугьдулги лъун, наку чӀвала гьесие, каранда тӀад кверги лъун, рагӀи кьела щулияб, авар мацӀалъ кӀалъазе кӀодо гьабун йикӀине, кӀудияца гьабулеб дугӀа къабуллъегиян, дицаги кверал кквела, амин, амин абила. Дун машинаги бачун, нужеда аскӀов чӀела, нужер хӀан-нахги босун, базаралде вачӀина. Дица ВатӀан цӀунила, гӀорхъалаби цӀунила, цӀогьор тушман щивниги жаниве виччаларо. Вай, бабал вас, бабал вас, баба гьечӀони дуда щибго бажаруларо, кваназецин лъаларо. Мун дадав яс, дадав яс, дадав чанта бикӀулей, бакӀарун шагьи-капек копойго хьвагӀулей. Вай, бабал вас, бабал вас, бабал кӀудияб дарман, гьелъул рагӀад киниги кидаго хадув унев. Мун дадав яс, дадав яс, дадае кумек гьечӀи, кидаго гохӀдарулей, даимго барщарулей. Абуге, вас, гьединан, гьереси дур кӀудияб, кӀудадал тӀажугицин бацӀцӀад гьабула дица, бабацаги абула, дун яцӀцӀадай ясилан киназулго чунтбиги дица рацӀцӀад гьарулел. Мунги гӀемер кӀалъаге, кӀудияв мун гьечӀо, бабае кумек гьабун, кивгойин дун хьвадулев. Дица кумек гьабула гьелъул сумка босизе, сумкаялда жаниса конфет къватӀиб бахъизе. Рахьдал мацӀалъ кӀалъала, кӀочене биччаларо, гӀурусабги цӀунила цӀодориян абизе. Мун цӀодорав ватани, дунги лъабцӀул цӀодорай, дуда лъалиде тӀаде инглиш мацӀги лъала. Мун цӀодорай ятани, яхъа гьанже батӀиде, кӀицӀул-кӀицӀун чаналин бице авар мацӀалда. КӀицӀул кӀигоги лъала, лъабцӀул лъабгоги лъала, къуркъбузул рикӀкӀен хъвараб дуцаго мухӀкан гьабе. ПатӀиматил асаразе кӀудияб къимат кьола жамгӀиял гӀуцӀаби-къокъабазда. Гьел рахъун руго республикаялъул «ХӀакъикъат» газеталда, «Лачен» журналалда, батӀи-батӀиял магӀарул районазул газетазда. ПатӀимат ХӀайдарбековалъул асараз кӀудияб бакӀ ккола мугӀалимзабазул, цӀалдохъабазул церерахъиназда, къецазда. Гьелда бигьаго батула хӀажаталъуб жиндир заманалда абизе рекъараб рагӀи. ТалихӀалъ къвабараб кӀудияб хъизанилан абизе бегьула нижер 305 абулеб гимназиялде. Школалъул гӀумру жанисанго лъай ПатӀиматида ратула лъималазулги улбузулги рекӀелъе рортулел, ракӀ биине гьабулел рагӀаби. Гьедин рокьи жубан бицунел рагӀабазухъ гӀенеккизе бокьула. Гьеб буго Аллагьас тӀабигӀаталъ гьалъие кьураб кӀудияб гьунар, кӀалзул пасихӀлъи. Дида абизе кӀола, гьеб гьунар ПатӀиматие, гӀурусаз абухъе, генетически эбел-бахтикаца кьураб бугилан. Бахтикацаги бокьараб суалалъе жаваб кочӀол куплеталъул кьолаан нижее. Гьайбатаб, рагьараб ракӀалъул, сахаватаб иман бугеб хъизаналда гӀурай ПатӀимат кинаха тӀокӀай йикӀине. Баркулеб буго ПатӀиматидаги, тӀубарабго коллективалдаги, тӀубарабго Дагъистаналъул мугӀалимзабаздаги тӀаде щолеб бугеб нижер учительзабазул къоги, мугӀалимзабазул къоги, гьарулеб буго киназего сахлъи, рохел, талихӀ. Хирияс тӀад барал гӀадал рагӀаби рицинчӀого, кици бицӀанкӀабазул бици, ясай, дуцаго. Дур кьегунчӀо ясни, гуре гьадун вацаго, адаб-хӀурмат дур гьабун, кӀалдиб лъим босунчӀела. ГӀенеккараб кӀалалъе кӀал кӀурабегӀан кири, гӀадлуялда хьвадулей чӀахъаги мун, яцаго. Вай, квахӀалал, квахӀалал, квахӀалазул цевехъан, къое дарсиде кватӀун щибулев мун вукӀунев? Дие макьу бокьула, кьижизе гӀедегӀула, гӀорцӀигӀан кваналев кватӀула дун дарсиде. КьижигӀан батула, макьуялде кьал ахӀе, кьунагӀан гӀемерлъулеб лъалъе кавурахӀе. Дица дирго рагӀи кьун гӀамал буго куцалеб, киданиги тӀокӀалъ дун кватӀичӀого вукӀине. Давудги кӀиилебги. Мун кив вукӀарав, Давуд, дарсиде щай кватӀарав, кинаб нухалъ вачӀарав? Нухда квакванищ ккарав? Кидаго унеб нухалъ вачӀана дун жакъаги, къаси макьилъ кӀиилай кӀицӀул хӀинкъизавуна. Макьида гӀайиб кинаб, мун кватӀиялъе бугеб, кӀиилалъ хӀинкъизавун хӀалихьалъи кколареб. Телефоналде босун, дарс цӀализе кӀочана, кӀиила хадуб лъугьун, кьижизе макьу течӀо, дарсиде вачӀун хадуб дуе гӀадлу гьабизе. Дур бакӀихъ партаялда жив чӀилин хӀинкъи кьуна. Макьида щул бихьизе, щуцӀун дарс цӀале, Давуд, щуго нухалъ бохизе телефон рикӀкӀадате. Унго-унгояв мугӀалимасда лъазе ккола лъималазул рекӀелъе нух батизе, гьезул бадиса рекӀелъ бугеб цӀализе, гьезул къварилъиги рохелги бичӀчӀизе. ПатӀиматида гьеб кинабго бажарула, гӀажаибго берцинго, бигьаго. ЦӀалдохъабазул гъира базабуледухъ, гьелъ жиндирго дарсал мухӀкан гьарула бечедаб пасихӀаб кочӀол каламалдалъун, жиндирго асараздалъун рагьула дуниялалъул берцинлъи. Авар мацӀалде ва адабияталде рокьи бижизабиялъул мурадалда щибаб дарс рагьула пасихӀаб каламалдалъун, кици-биценалдалъун. ПатӀимат МухӀаммадовна сундулъго нижее кумекалъе ятула. Дарсиде хӀадурлъулел ругонани, мугӀалим хӀисабалда, дарс тун къватӀисеб хӀалтӀи гьабулеб бугонани, завуч хӀисабалда. Гьединго лъималгун хӀалтӀулеб мехалъ сундулъго нижее кумек чӀужу гӀадин ятула нижеда ПатӀимат МухӀаммадовна. Бокьун буго нижее цӀализе Пушкинил «ГӀумруялъ мун гуккани» абураб кечӀ магӀарул мацӀалде ПатӀимат МухӀаммадовналъ буссине гьабураб. ГӀумруялъ мун гуккани, пашманлъуге, къуркьуге, къварилъиялда хадуб божа рохел бачӀунеб. Жакъасеб къварилъиялъ ракӀ кверде босулареб букӀинеселъул гӀумру балагьулебин ракӀалъ. Жакъасеб пашманлъиги хехго ина, тӀагӀина, аралъулъ лъикӀабщинаб нилъееги хутӀила. Баркула, мугӀалим. Хирияв мугӀалим, баркуна дуда мун кӀодо гьавулеб гьаб хасалихълъи. Октябралъул моцӀалъ щуабилеб къо щола дуе барки, гьарзаги гьабун. РекӀелъ бугеб яхӀалъ хӀалтӀуде хьвадун, хӀалхьи гьечӀел сардал гурчӀунги тӀамун, дуца лъималазе рагьула кабу, лъайгун гӀакълуялъул гӀатӀидаб рокъо. Дур хӀалтӀи бичӀчӀаги хӀакимзабазда, хӀалтӀухъ щолеб мухьги цӀикӀкӀинабеги, дур малъи босаги цӀалдохъабаца, цӀали гьуинлъеги гьезул щивасе. Дур тӀолабго гӀумру цӀалда нахъа, нахратил бечедаб букӀине бокьун, мунгоги цӀалев, цӀицӀияб лъазе, лъарабаб малъулеб цӀалдохъабазда. Лъимадул пикраби беразда жанир цӀализе лъаралъухъе дуе баркала. Малъараб босичӀел мичӀ гьечӀелазе гьабураб сабрухъе дуе баркала. Щибаб соналъ сентябралда нижеца кьола Бесланалда лъугьараб вахӀшияб лъугьа-бахъиналъул хӀакъалъулъ дарсал. Гьел дарсал кьолаго, кидаго ракӀалде щола ПатӀимат ХӀайдарбековалъ хъварал рагӀаби. Беслан. Рохалил асаргун щола сентябрь, лъималазе байрам цадахъги босун. Амма байрамалде рагӀа ккезабун, Бесланалъул школа бачӀуна цебе. 20 соналъ цебе, хъачагъал кӀанцӀун, сентябралъул байрам чӀегӀер гьабуна. ГӀайиб гьечӀел лъимал, гӀужиеги гъун, лъабго къоялъ жужахӀ хӀехьезабуна. ХӀехьезе кӀвачӀого рухӀ босун арал талихӀал ругилан кколаан гьезда. Лъималазул гӀумру хвасар гьабизе хвел тӀаса бищула букӀана улбуз. Бадиса чвахулел магӀил гаралги, горбодаса араб гӀетӀул къатӀраги, килщидеги босун, кӀутӀбузда бахун, бакъвараб кӀалалъе дару букӀана. Эбел-инсул малъи гӀадахъ босаги, гӀаданлъиялъул нух кӀочон тогеги, гӀарцухъ яхӀги бичун, ярагъ борчарал, гӀакълу камилаб щун кантӀизареги. Нижеца авар мацӀалъул ва адабияталъул дарсазда гӀемер хӀалтӀизарула ПатӀимат МухӀаммадовналъ берцинго къачӀан, дарсазда рекъон данде гьарурал фразеологизмал. Мун дурго умумузда гьумер бухӀун кӀалъаге, берал гӀодоригъ тӀамун, эхете гьезда цеве. Гьалмагълъийилан ккараз гъоркье рехизе чӀоге, бицаралдаги божун, бетӀер билизе чӀоге. Балагьани батула, бокьани бажарула, бажарди гьечӀилан гьерси къвачӀаричӀоги. БетӀер бекун рагӀбадун кидаго бергьунаро, гӀакълу цебецин нахъе воре кӀочене тоге. Къаси кьижа, къад вахъа, рузил гӀамал жибго те, радал батулеб батӀилъ бетӀер гьоролалда лъе. ПатӀимат школалде хӀалтӀизе ячӀаралдаса нахъе тӀубан гьелъул хъизан-лъимал, вацал ва яцал, хӀикматаб пагьму-гьунаралъул эбел Бахтикай гимназиялъул кӀудиял кумекчагӀилъун рахъана. Гьеб хъизан хӀалае чӀана мугӀалимзабаз ва цӀалдохъабаз Дагъистаналъул батӀи-батӀиял районазде рукӀа, Северияб Кавказалъул шагьаразде, росабалъе рукӀа гьарурал экспедициязулъ. Гьелъ буго жиндихунго тӀалабчилъи цӀикӀкӀарай, ракӀ цӀодорай, сабурай, хехго рекӀеда ятулей ПатӀимат МухӀаммадовналъул цадахъ хӀалтӀулезги цӀалдохъабазги эбел-инсуцаги кӀудияб адаб-хӀурмат гьабулеб. «ПатӀиматил рекӀел пикрабазул тӀирщарал мугьал» абураб тӀоцебесеб тӀехь къватӀибе бачӀана 2021-абилеб соналъ. Ассаламу гӀалайкум, хириял магӀарулал, мугӀалимзаби! ЦӀакъ йохарай, чӀухӀарай йиго жакъа нужее салам кьезе щвеялдаса. Саламалда хадуб нужее лъикӀабщинаб гьаризе щвеялдаса. Нижеда мугӀалимзабазде тӀаде щолеб хъулухъалъулаб байрамги баркун, бокьун буго нужее, хириял мугӀалимзаби, ракӀ-ракӀалъ гьаризе щулияб сахлъи, халатал сонал, цӀалдохъабазул бергьенлъаби, хӀалтӀуде гъира-шавкъ, кинабго лъикӀабщинаб. Къисматалъ ячана Ленинкенталде. ТалихӀай йиго гьание щвеялдаса. ТалихӀай йиго гьаб Ленинкенталъул 35-абилеб гимназиялде щвеялдаса. ТалихӀай йиго гьаб гимназиялъ нух малъи гьабулей Чакар Меджидовналъул кверзукье дун щвеялдаса. Гьелъул жиндирго баракатаб, талихӀаб, хӀалтӀуде гъира бугеб квер кьуна дие, квер кьун ячана гӀатӀидаб мугӀалимасул дуниялалде. Божизаюна дирго гьунаралда, бажари букӀин бичӀчӀизабуна, лъазабуна, гьеб бажариялдаса йохизеги гьаюна. Бокьун буго гьелъие кӀудияб баркала кьезе. ЧӀахъаги, чӀахъаги нужер хъизанал. Хъизаналъул абун лъазе гьабураб, исанасеб сонги ракӀ-ракӀалъ баркун, бокьун буго нужее, мугӀалимзаби, гӀумрудул нухазда талихӀ гьаризе. ТӀолабгоги хъизан мугӀалимазул, дир гимназиялъул чӀухӀи, борхалъи, хасаб барки буго жакъа нужее, нуж мисаллъун руго Ленинкенталъе. МухӀу Гороевал АхӀмадил хъизан, инсул ирс босарай Мажидил чакар, чилъи тӀадегӀанай, тӀад магӀарулай, Дагъистан чӀухӀарай Токсалъул эбел. Динара, Мадина, ясал мусудул, яцлъун гьезие йигей нус Шагьрузатги, мугӀалимлъиялъул рукь щулаго ккун, мактабалъул хуриб рахъ мухӀкан цӀалел. ГьитӀинай ПатӀина, Динарал дарман, даимаб реццалъе мустахӀикъай яс, гьитӀинго гӀелмудал кавуги рагьун, кибего бер щварай лъикӀай мугӀалим. ГӀали Дибировал даимаб рецц-бакъ гьазиеги буго тӀолго халкъалъул, баракат кӀудияв ГӀабдулла-хӀажил, баркаталъул ралъдалъ лъезараб хъизан. МухӀаммад, ПатӀимат ва ункъайго яс, мисалияб хъизан мугӀалимазул, магӀарул яхӀалъул рачел щула къан, къадруялда руго лъай-гӀакълу кьолел. Аминат, Жавгьарат, гьитӀичал рокьун, рокьи гьезие бикьун руго хӀалтӀулел, Загьрат тарбия кьун интернаталда, ГӀайшат биологлъун гимназиялда. ДибиргӀалил хъизан, анлъго мугӀалим, магӀнаял гӀакъилал гӀодор риччарал, гӀаданлъигун яхӀ чорхолъ бессарал, жидерго бечелъи чидай бикьулел. Рахьдал мацӀ бокьизе кьучӀ щулияб лъун, лъайгун гӀакълуялъул къед щула барав эмен ДибиргӀали цӀакъ чӀухӀилаан жиндир ирс босарал лъималаздаса. Филолог ПатӀимат, калам берцинай, трудовик МухӀаммад, махщел цӀикӀкӀарав, меседил кверазул камилав устар, гьесул нух ккун уней гьитӀинай ГӀайшат. МацӀаздехун рокьи кьолболъан босун, батӀиял мацӀазул цӀумурги кьабун, ингилис малъулей йиго Дайгьанат, гӀараб мацӀ малъулей йиго Саида. МухӀу Гороевал гӀадилаб хъизан, ГӀали Дибировал къадруяб хъизан, Дибир ГӀалиевал гӀаданлъи тӀокӀал, нуж хӀедул чирахъал, чидай ракарал. Нуж мугӀалимзаби, тӀолго хъизанал, къисмат лъималазда бухьинабурал, баракат рещтӀаги хъизан-рукъалда, къварилъи лъагеги гӀумрудул нухда. Къаси макьу билун, къад хӀалхьи тӀагӀун, тӀолабго гӀумруялъ дарсал кьолел нуж, кьураб лъайги босун цӀалдохъабаца, рохизе гьареги, рази гьареги. МугӀалимлъиялъул захӀмалъабазул, дагьабго гурони гьечӀеб харжалъул, нужеца бицинчӀо, гӀарзал рахъичӀо, гӀей гьабун хӀалтӀула свакай лъачӀого. Свак нужер чучула цӀалдохъабазул разияб гьимиялъ ва баркалаялъ, баркула нахъеги хъизаналъул сон, сонал халалъиги нужер гӀумрудул. БецӀлъи бугеб рокъоб чирахъги бакун, чияр хъизамазда нур базабулел, рекӀел чирахъазул канлъи ссунгеги, чӀаголъи лъугӀараб къо бачӀунгеги. ГӀагараб Дагъистан ва гимназия нужее хъат чӀвалеб буго чӀухӀигун, чӀахъаги, чӀахъаги нужер хъизанал, нужер ирс босарал жеги цӀикӀкӀаги. Дудасан берцинаб тӀехь батилилан.